Bonjour à tous, c'est Benjito de retour dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va ouvrir une boîte de, comment dirais-je, d'un univers un peu plutôt jeu vidéo. Voilà, on va partir là-dessus. Jeux vidéo, arrive dans le monde de Blizzard. Donc Blizzard, c'est World of Warcraft par exemple, Diablo aussi, il me semble. Donc on est sur une boîte d'Upper Deck que voici. Donc la Legacy Collection. Donc Blizzard Entertainment, donc chez Upper Deck. Une boîte avec 8 cartes par pack et 7 packs par boîte. Il y aura un paquet qui va finir dans ma collection personnelle de scellés, vous le savez bien, ceux qui me suivent. Et donc voilà, on est dans l'univers de Blizzard, donc il y a pas mal à mon avis de World of Warcraft à l'intérieur. C'est ce qui m'intéresse le plus. Et donc on va pouvoir découvrir un petit peu cette collection. Et donc c'est l'occasion sur la chaîne de le faire. Allez, ouvrons ça tout de suite. Ça fait quelques temps que j'ai cette boîte que je voulais ouvrir, qui m'intrigue. Vous voyez ça évidemment aux États-Unis. Hop, on enlève le film. Les paquets sont là. Et voici. Voilà les paquets. Donc il y en a un pour la collection de scellés. Et donc il nous en reste 6 à ouvrir ensemble. Et à découvrir du coup ce genre de collection moi, qui m'intéresse beaucoup. Vous me direz en commentaire si vous avez déjà joué à des jeux Blizzard. Moi j'étais un gros joueur de World of Warcraft. Et donc vous me direz si vous aussi, vous avez déjà touché à ces jeux. Allez, ouvrons ça tout de suite. Ouh, elles ont l'air très belles ces cartes. Donc on retrouve le style Upper Deck. Gul'dan. Elles sont vraiment très belles, très très jolies. Et l'arrière. Hearthstone, c'est peut-être le nom du jeu. Je connais pas du tout, si c'est ça ou pas. Dites-moi en commentaire si vous connaissez ce jeu. En tout cas, voilà, les cartes sont vraiment très jolies. Stone Rage. Manoroth. Il y a un W, ça veut dire que c'est du Warcraft. Un World of Warcraft, celui-là. Alors, donc on a des parallèles. Parallèles rouges. Red parallèle. Sur Warcraft également. Encore une Warcraft. Ils sont vraiment très jolis, hein. Les illustrations sont sympas. Je vais mettre la red parallèle de côté. Je sais pas du coup à quoi m'attendre. J'ai pas été voir la checklist pour savoir quel type de carte je pouvais obtenir. Un orc. Surfang. Donc j'ai l'impression qu'il y a un parallèle par booster. Et à Starcraft. Oui, c'est ça. Donc c'est bien le nom du jeu. Diablo, il me semble aussi. Il y a Warcraft, il y a World of Warcraft, Starcraft. Il y en a plutôt pas mal des jeux chez Blizzard. Allez, on continue avec celui-ci. C'est Hellscreen. Rock'n'Roll Racing. Je connais pas ce jeu. Cassia. Alors une carte retournée. Très étrange, je dirais qu'il y a des... Je dirais qu'on peut la découper cette carte, c'est très étrange. Horadric Cube. Très étonnante. On a une raid parallèle en Warcraft encore. Avec du coup Manoroth, comme tout à l'heure. On a eu la normale. Là c'est la raid parallèle. Je sais pas ce que vous en pensez, mais elles sont vraiment très très jolies.
Est-ce que vous les connaissez ces cartes? Si oui, je veux bien avoir votre avis en commentaire. Si vous les connaissez pas, vous pouvez me donner votre avis sur ce que vous voyez sur la vidéo, effectivement. Hein. N'hésitez pas à aller voir sur eBay hein, si vous voulez vous en procurer des cartes de ce type. Elles sont vraiment jolies, elles sont épaisses, donc elles sont de bonne qualité. Et voilà, elles sont dans l'univers de Blizzard, donc si cet univers vous parle, n'hésitez pas à vous faire plaisir, comme je le fais. Vraiment belle, hein. Une parallèle. Les combats entre les orques et les humains. Une elfe. Allez, encore 3 paquets à ouvrir. On a fait la moitié. En plus, les paquets sont quand même bien fournis. Donc vous en avez pour votre argent. Hein. C'est des petites boîtes pas très chères en plus. Donc faites-vous plaisir s'il en reste. Faut pas hésiter. Akama. Alors ça fait un moment que j'ai pas joué à World of Warcraft. Ça fait un paquet d'années même d'ailleurs. Du coup je me souviens plus trop des noms des personnages. Comme une belle raid. Pour l'instant on a que des raids parallèles et on a la cube tout à l'heure. En carte un peu différente. Don de Fist. Malganis. On a de quoi se faire une belle collection. Allez, on continue avec Finlay. Cthulhu. Morgle. Je connais pas du tout ce jeu-là. Hearthstone. Un autre insert un peu différent. Emotes. Donc on est sur la 3D. On arrive à le voir à la caméra. On est sur de la 3D à l'ancienne. Carte à l'ancienne. Overwatch. C'est sympa. Le rendu est plutôt pas mal. Encore une raid parallèle. Ner'zhul, on parle ça, Ner'zhul. Personnage qui me parle. Deathwing, ça me parle moins. Allez, dernier paquet que l'on ouvre. Pour ces cartes de chez Blizzard. Je suis tombé dessus par hasard, hein, je ne cherchais pas du tout ça. Quand je fouine un petit peu sur eBay, eBay US, voilà, j'arrive à retrouver des petites pépites comme ça pour moi. Enfin, pour moi, ce sont des pépites. Pour vous, vous me direz. Abatture. Ruine. On retrouve la Rock'n'Roll Racing qu'on a eu tout à l'heure, mais en raid parallèle. Ça c'est Diablo, ouais. Le dé de Diablo ici. Et on termine avec... comment il s'appelle? Trollban. Sur Warcraft. Ouais les amis, donc on a eu surtout ces deux-là qui sortent un peu de l'ordinaire. Et après, voilà, on a des raids parallèles, une dans chaque paquet. Voilà les amis, pour cette vidéo, pour cette découverte, donc du coup, découverte que voici, hein, donc les Legacy Collection, donc chez Blizzard, donc boîte faite par Upperdeck. Donc dites-moi si ça vous a plu, n'hésitez pas à me faire des commentaires pour me dire ce que vous avez pensé de cette collection. Si elle vous intéresse, voilà, il faut aller sur eBay pour essayer de retrouver ça. Je suis pas sûr qu'en Europe vous puissiez en trouver facilement, donc eBay US est votre ami là-dessus, il n'y a pas de souci. Voilà, n'hésitez pas à vous abonner à tous les réseaux, à vous abonner également à la chaîne YouTube pour ne rien rater des prochaines vidéos. Et sur ce, je vous dis à très bientôt. Salut, salut!